Бу республикаҕа биир улахан тэрээһин Хаарыан хампа күөх кытылым диэн ити курдук театральнай бэстибээл түмүгэ тахсар түгэнэ чугаһаата. Катерина Эверстова билигин бастакы кыалаахтары оттон кытта кэпсэтиэҕэ, билсиэҕэ, быйыл бастакынан биһиги эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Күнү көрөөччүлэр бүтүн сөтүгүлүтү кэһэнэн буоллун уонна биэриибитин солуннартан саҕалыыбыт. Бу ыйга Саха сирин киинэ театрдарыгар тахсыбыт Агент Мамба уонна Бэйбэрикээн диэн ааттаах киинэлэр бу Россияҕа уон бастыҥ прокатын ахсааныгар киирбиттэр. Ген Мамбу балтараа неделя иһигэр икки 10 миллионтан тахса солкуобайын хомуйбут буоллаҕына, Бэйбэрикээн бу биир неделя иһигэр биһиги төрүт остуоруйабытын оҥоһуллубут киинэ икки аҥаар миллионтан тахса солкуобайы оҥорбут эбит. Онон дьэ билигин Константин Тимофеев режиссеры кытта сибээстэхпит. Константин баһаста видео диэҥҥин баттаа, миниигин көрбөппүн. Бу кэллэ. Дьэр Константин үтүө киэһэнэн. Үтүө киһинэн буолуохтун. Бу бастан туран оттон бу уон бастыҥ рейтингэ киирбиккэр эҕэрдэ буоллун. Дьэ бу рейтинги хайдах ыналыгыный? Туох суолтаны хайдах өйдүүгүнүй? Бу рейтинг булаҕына киинэ хомуйбут харчытын, киинэ копиятын ахсааныгар түҥэтэн кэбиһэллэр. Оччоҕуна били Россияҕа бастыҥ диэн ото ол онон тахсан кэлэр. Билигин булаҕына Биберкан эмээхсин киинэни Саха сирин араас муннуктарыгар барытыгар көрдүлэр. Верхоянскайга тиийэ дьон сөбүлээн көрдө. Отзывтар наһаа үчүгэйдэр. Оттон бу маннык рейтинг тахсыыта холобура киинэ хайдыытыгар тугу биэрий дьаһаныгыный? Атын мин саха оҕото хахалыы хаҥарар остуоруйа киинэни көрүөн наһаа баҕарабын сөп. Холобура миэхэ бу киинэни устуом иннинэ киинэни устар дьоннор этэ сатаабыттар. Оҕо киинэтин устума наһаа рискованнай дии сатаабыттар. Ону мин кинилэри истибэккэбин бэйэм туох бар хаха оҕото хахалыы киинэни көрүөхтээх диэн мин оҕолорго аналлаах киинэ устубутум. Ону бу каникул кэмигэр оҕо бөҕөтө көрдө, онтон мин биһиги дьоннор уонна артыыстар наһаа үөрэбит. Сэмдэ Константин, өссө даҕаны киноҕын көрүөхтэрэ дии саныыбыт. Хаһаҥҥы бүт хаһан бүтэртэй кинотеатрга хаһан бүтэрий? Онно билин өссө биир нэдиэлэ көстөрө хаалла. Бу иккис нэдиэлэтигэр үчүгэйдик дьон дьон көрдөҕүнэ, үһүс нэдиэлэтин уһатан биэрэллэр. Ээ, өссө оннук буолар. Саха дьонун, хайдах санаалаах сахам дьонун ыҥырыахпын баҕарабын сөп. Төһө кыаххыт баарынан оҕолоргутун кытта сылдьа сатаан, тоҕо диэтэргэ киинэ театрын кэлтэ ханна да сатаан көстүбэт. DVD-гэ да тахсыбат, телевизорга да көстүбэт диэбитин дии. Сәбдьэ Константин махтал эйэхэ иһитинэриҥ иһин онуттан өссө төгүл эҕэрдэ уонуттан ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал. Дьэ, ити курдук оттон саха киинэтэ саҥа кэрдиис кэмҥэ тахсан иһэриттэн биһиги көрөөччүлэр үөрэбит. Бу курдук өссө бэл Россия рейтингигэр кытта киллэрэр буоллулар. Бу улахан Россия киинэлэрин кэккэтигэр биһиги иккис сахабыт киинэтэ бу билигин кэнники тахсыбыт киинэлэрбит ити рейтиҥҥа уон бастыҥ иһигэр киирбиттэрэ. Ол олус үчүгэй. Салгы барабыт кулун тутар 31 күнүгэр сүүс харахтах дуобакка аан дойду хас да төгүллээх чемпионнэрэ Матрена Наговицына уонна Наталья Садовска икки ардыгар суперматч буолуоҕа. Үүнэр көлүөнэ пуондаты тэрийэр күрэхтэһиитин ыалдьааччылар саха көрдөр этинэ хампаанньаҕа ханаалыгар быһа эфиргэ көрүөхтэрэ. Бу сандал саас диэн биһиги акциябыт иитинэн барар. Ол онно көрөөрүн хайан даҕаны. Муус устар маҥнайгы күнүгэр Наталья Садовска Дьокуускай эдэр дуобатчыттарыгар биир кэмнээх сеанска уустук хаамыылары толорууга маастар-кылаас биэрэр эбит. Ити биэрэр күн мустар маҥнайгы күнүгэр. Фонда Саха сирин дуобакка федерациятын кытта холбоһуктаах бырайыага Саха көрдөр иһитинэр хампаанньа өйөбүлүнэн бу эппитин курдук сандал саас акцияҕа барыаҕа. Бу иннинэ 2017 сыллаахха аан дойду 11 төгүллээх чемпиона Гаврил Колесов 64 харахтаах дуобакка норуоттар иккардыларынааҕы гроссмейстер Николай Стручковы кытта киирсибитэ. Онтон былырыын 2018 сылга Гаврил Колесов аан дойду 6 төгүллээх чемпиона Сергей Балашеевтын оонньообута. Онон бу эмиэ тыҥааһыннаах үркэтилээх түгэни кулун тутар 31 күнүгэр биһиги Сандал акциябыт иитинэн хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. НВК «Саха» и Целевой фонд будущих поколений представляют только 31 марта в 19 часов 30 минут в прямом эфире смотрите матч по стоклеточным шашкам между чемпионками мира, международными гроссмейстерами Матреной Наговицыной и Натальей Садовска из Польши. Я, международный гроссмейстер Матрена Наговицына, вызываю на матч по стоклеточным шашкам действующую чемпионку мира Наталью Садовско. Я, Наталья Садовска, принимаю вызов Матрены Наговицыной. 31 марта встретимся в Якутске в студии НВК «Саха». Не пропустите грандиозный интеллектуальный поединок на нашем канале. Эти курдук оттон бэйбэлэрин ыҥырсан хатын ырыны ылынан Наталья Садовская бу курдук Польшаттан биһиэхэ бу кулун 31 күнүгэр онньоору кэлиэҕэ. Ол түгэни мүччү туппакка хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Тэттэн ити көрдүрдүбүт муус устар сүрбэ сэттис күнү бүгүн кулун тутар сүрбэ сэттис күнэ буллаады. Кулун тутар сүрбэ сэттис күнэ бу муус устар диэн били хадер республика күнүн сүрбэ сэттисин сас буллаҕына биэхэ өрөгөй күн курдук, онтон бүгүн кырдьык даҕаны кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр республикабытыгар бу аан дойдурунан театр күнэ билетилер. Оттон биһиги республикабыт олус элбэх театрдааҕынан биллэр. Дьокуускайга эмиэ бары эйгэҕэ искусство бары эйгэтигэр барытыгар театрдар баллар. Бу театрдар өссө нэһилиэктэргэ народный театрдар баллар. Бу Хаарыан Хампа күөх кытылын бэстибээл театр сайдыытыгар, итиэннэ театр искусствотын инники күөҥэ тахсыытыгар эмиэ улахан олугу уурар буолуохтаах. Бу бэстибээл хайдах түмүктэнэн эрэрий? Бастакы кыйылаахтар хайдах буолбуттарый? Ол туһунан билээри тими биир дэлээҕим Екатерина Эверстова билигин Саха театры сылдьар. Онон дьэ театрга тылы бириэҕиҥ. Баһалыстан, Екатерина, тылы эйиэхэ биэрэбин. Истэбит, Екатерина. Көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө киэһэннэн биһиги Желанный берег онус театральный искусство фестивальгар кэлэн турабыт. Онуха быйылгы фестивальга тоҕус номинациянан кыайыылаахтары быһаара олороллор сибилигин. Бастыҥ спектакль, бастыҥ режиссерскай үлэ, бастыҥ сценография, дьахтар эр киһи оруолу, онтон да атын номинациялар. Онтон мин санаабар саамай үрдүк номинацияны ылбыта бу көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыт. Быйыл бастакытын баар буолар номинацияҕа Кыыл Улан аатынан национальнай үҥкүү театра кыайбыт. 7492 куолаһынан кыайан, мин аттыбар бу театр салайаат, уус-уран салайааччыта Светлана Прокопьевна Бессонова турар. Үтүөкэн киһэннэн эҕэрдэлиибит бу театр күнүнэн, театр сылынан, үчүгэй кыайыгытынан. Дьэ, билигин бу кыайыы хайдах кэллэ дии санаатыгыт? Бу кыайыны ыламмыт биһи олус үөрдүбүт. Бу Элбэх театртан, хас театртан? 11 театр. 11 театр, ну, Саха театра икки спектакли, Олоҥхо театра икки спектакли биэрбиттэрэ. Но биһи былааны бэйэбит манныгы маннык өлбөх киһи биэхэ куоласты диэн санаабатахпыт. Ол иһин олус үөрэбит. Бары көрөөччүлэрбитигэр, бары доҕотторбутугар, биһи театрбыт поклонниктарыгар барыларыгар улахан махтал тириэрдэбит телевизорынан көрөн олорор дьоннорго. Онтон ханнык үҥкүүнэн таҕыстыгытый бу номинация? Биһи лучший спектакль диэҥҥэ «Дети белого солнца» этнобалеты туруорбуппут. Этнобалет диэн ыарахан хайысха диэбит. Ол билигин буолла ити биһикиллэрбит туохпут буолбатах ити общепризнанный маннык уже бар хэп этнобалет диэн биһи традиционный үҥкүүнэн народный үҥкүүнэн биһи основа балла диэһэп тутуһабыт аха онно ол биһи биһи предназначениебит ону үлэлиэхтээхпит онно театр диэн буолар былаады театр онно буоллаҕына профессиональнай үҥкүүһүттэр профессиональный театр ол иһин төһө да биһи народнай үҥкүүһүттэр буолбуппут иһин образование требование барыта соответственно ким да поблажка онно биэрбэт иһи народнайгыттен ол иһин барыта профессиональный требованияҕа онно буолуохтаах ол иһин простой буолбатах хореографията гин сложный время маннык ирдэтинэн бара турар. Онтон быйылгы фестивален бу кыттааччы быһыытынан, номинацияҕа киирээччи быһыытынан хайдах көрдүн тэрээһин хайдах бара турар? Тэрээһин наһаа үчүгэйдик бара турар. Уонна биһиттэн бу үчүгэй баай номинацияны ыламмыт признание зрителей диэн самый ордук номинация дии саныыбын мин. Ону ыламмыт бэйэбит да маннык турукпут аһаа өрө көтөҕүллэн бар көрдөхпүнэ барыта наһаа үчүгэй курдук просто үчүгэй ну кырдьык үчүгэйдик бара турар наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр. Онно билин буоллаана бу глава республики Айсен Сергеевич кэлэн билэн барда. Бүгүн бу театрга бары артисты зритель артисты бэйэбит театральные работники зритель буолан олоробут. Онтон маннык кыайыы эһигитини өссө эппиэтинэскэ эмиэ сирдиир буолуохтаах. Быйылгы дьылга эһиги театр сылыгар туох былаана? Оннук буоллаа дии эппиэтинэс улахан. Биһи буоллаҕына сыл аайы биһи бир сыалбыт сорукпут тугу эрэ саҕаны айар диэн. Онно биһи Музыкально-танцевальный спектакль диэн буолар сөп. Онно этиэхпин баҕарабын бу үҥкүү үҥкүүнэн спектакль туруорар олус ыарахан. Манна буоллаҕына улахан маннык туох композитортан музыка хэп. Ону вообще Саха сиригэр биһиэхэ ситтэри композитор баар профессиональный. Ол композитордар биһи театрбытыгар бары суруйдулар. Владимир Ксенофонтов үс спектакль уже суруйда. Быйыл буоллаҕына быйылгы спектакль бөтөн биһи буоллаҕына саха итэҕэлигэр аныыбыт аныыбыт. Светлана Прокопьевна өссө төгүл үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Театр сылынан, театр күнүнэн эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Аһаа, дьөрө биһиги өссө киирэн көрүөххэйиҥ сыанаҕа туох буола турарын күндү көрөөччүлэрбит. Манна таһыныы, ыһыы-хаһыы бөҕөтө буола турар. Махтанабын бу долгуйдум. Оҕолор да театр Кими? Байбал Семенов турар буолах туора бэлиэтин ылбыт дьонуттан күн бу түгүмүктэрин мехаян даҕаны билиэхпит. Күнү доҕоттор, билигин биһиги кылгас реклама тохтуубут. Онуоха диэри биир бар дииллэр. Манна наһаа үчүгэй кэлэн сытар. Мин театр артыыстарын Степанида Борисованы, Васильевы кинилэр баянынан ыллыыларын хайа да ролларга норуот дууһатырылларын курдук оонньууларын Ефим Степановы, театр артыыскатын Зоя Багынанованы кинини эҕэрдэлиибин дииллэр. Уонна Владимир Татариновы, Тамара Попованы, Саарыны, Сахаяны, Ый кыыһын Күннэйи Александр Бурнашову, Игорь Егоровы, Анастасия Готовцеваны, Арылы Куону, Лэкиэһи, Чыскыырайы Андриананы уонна Сергей Расторгуевы, Саха театрын улуу дьонун Андрей Савич Борисову уонна театр директорын Николаев Анатолий Павловиһы театр үрүлэх күнүн эҕэрдэлиибин, айыҥ, киинэлэрдэ таһаарыҥ уонна Сколон Павловны хастым, Көркүлэ Алексей Павловы, Бөккө Бүтүрүбү, Антон Иванов Айхааны, Санита Ай Котокуну барыларын ханна да сырыттарбын киэр тутта ааттыыбын диэн наһаа үчүгэй көрөөччүбүт эҕэрдэтин ыытар. Онон дьэ бары театр үлэһиттэригэр эҕэрдэ буолуохтун. Кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги бу бэйэс салайыныы управлениетыттан уонна улуус нэһилиэк баһылыктара мустубуттарын сиэһин туһунан кэпсиэхпит. Үтүө киэһэ буолуон күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн кулунтар сүрбэ сэттис күнүгэр киэһэҥҥи аһаҕас эфирбитин салгыыбыт уонна мантан салгыттан биһигини тире бииргэ буоларбытыгар ыҥырабыт. Бу күннэргэ киин куоракка улуус уонна нэһилиэк баһылыктара кэлэннэр съезкэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар уонуттан күстээх, түбүктээх үлэҕэ сылдьаллар. Билигин мунньахтар, төгүрүк остуоллар, семинардар барыта буола тураллар. Бу туһунан кэпсээри уонна съезкэ туох сүрүн кыһалҕа туруораары сылдьалларын билиһиннэрээри бүгүн биһиги студиябытыгар кэлбит ыалдьыты көрсүөҕүҥ. Ол курдук Таатта улууһун баһылыга Михаил Михайлович Соров бүгүн биһиги ыалдьыппыт буолар. Үтүө кэһэн Михаил Михайлович. Онно олорунан кэпсэ. Дьэ, Михаил Михайлович, бастан тураттан бу съезкэ дьон-сэргэ мустан хайыы үйэ нэһилиэк баһылыктара улуустара кэлэн үлэлии сылдьаллар бу понедельниктэн. Понедельникка уонна вторникка бэҕэһээ ити Ленский зор үлэлээтилэр диэтиҥ дии. Онно икки күн устата семинардар буоллулар, үөрэттилэр диэтиҥ. Уонна дьэ туох түмүккэ кэллигит? Уонна туох проекттарын көмүскээтилэр? Сон туох элек бу бу съезд ахсыс съезд эптэ. Урукку съездтерге холдоххо олох атын тэрээһиннээх буолан биэрдэ. Дьэ атына туохханы иччитилэр? Туох бииринэн урукку съезд биир күнүнэн бүтэр буолар этэ. Биир-икки күнүнэн бу съезд буоллаҕына ыла неделяны быһа. Понедельниктан пятницаҕа ылла. Туох бар диалоговой площадкалар диэн ааттаах диэн ааттаах, панельный дискуссиялар диэн ааттаах, семинар трениннэр диэн ааттаах, соннук инник дьикти ааттаах көрсүһүүлэр буола тураллар. Министерствелэргэ, биэдэмистибэлэргэ көрсүһүүлэр буола тураллар. Ити буллаана оттон эппиэтэ буллаана биир. Олоҕун уларыйа турар. Дохсуннук уларыйар, балысханнык уларыйар. Ону халтаҕа сылдьар киһи ити олох хайдыытын долгуннугар олох инники күөҥҥэ сылдьыахтаах. Кини бэлэм буолуохтаах, билин кистэр буота холобур общество норуотун Хорох түгэннэргэ биһин ибитигэр сылдьар хайдыытынан, көрүүтүнэн, истиитинэн. Онтон ити улуустар баһылыктарын мыллаана икки күнү быһа мунньаннар, икки түмэн икки күнү быһа туох туох диэн ааттаах, стратегическая сессия диэн ааттаах. Семинар тренинг ыыттылар. Туох даах интэриэһинэй деловой оонньуулары оонньоттулар. Холобур, Лига счастливых наций диэн дьонно эйиэхэ буодунай биэрэллэр. 35 улуус баһылыктара биһонно этэргэ туох да халтыһа иҥэ футболканан иҥэ сылдьаммыт бу да арааттаатылар уонна ну буодунай биэрэллэр. Дьэ оонньоон бастаан букулуу тэккилли биэхаан оонньооппут паара холобур. Букулуу тэккилли бээ буолан баран хин Сонун саҥа сүрэн булбут. Э, үрдээх туох эбит. Били ол толкуйга олох атын өттүттэн толкуйдаан киириэххин наада эбит. Били модный тыл бар, тыл, креативное мышление диэн. Дьо оннугу уһугуннар трениннэриннэр эбит. Уонна туох диэн конкурс туох диэн проект диэн хаятылар. Билигинче проект диэн олох Ата билин проектный управление диэн киллэреннер ким үчүгэй проекта ол үпкэ хачыга тиксер диэн. Ол иһин була проектное управление диэҥҥэ биһи эмиэ хамаанданан арахсаммыт биһиэхэ аграрный сектор биэрбиттэрэ ол хүнүнэн дьэ биһи көмүскээммит аны буллаана туох модератордар бааллар оны эрге эксперт эксперт була биһине бырыысты председателя Солодов Владимир Викторович декини биһи выступайдааппы кэннэ кина сыанка берер эпте үчүгэйбитин куһааммытын уонна туох агентство инвест развитие халаачыта бар Дьону көмүскээммит биһи тыа хаһаайыстыбатын баһылыктара үс баһылык көмүскээммит маны туох баар хэпте пилотной буолуон хэп биһи биһи көмүскээбит проекпыт ону тугун картаны арыймыахха арыймыахха аха только хин хэҥээриини даҕаны чэ дьоннор бу духааты оҕолорботулар Ким эрэ бэйэтин туох өттүн эттэ, оппонент быһыытынан бустубайдаата, ким эрэ интэриэһиргээтэ, дьонон пока картаны арыйбакка эрэ итин тигэбитин биһи хайыннарар былааннаахпыт. Оннук эбит. Ото че креативный диэҥҥэ биһиги төһө билэмэйбиккити? Улуус баһылыктара. Улуус баһылыктара биһини эн бэйэн итиэйгэҕэ сылдьар буолаҥҥын бэйэҕин иһин биир эн самообучение, самообразование диэн булгуччу бараҕын. Оннук. Иньэ манахан эн холобур олох хайдыытын обочинатыгар үтүрүллэҕин. Ол иһинэн элбэҕи ааҕыаххын наада ити благо билигин социальный сеттер хайдылар дии холобур. Араас омук тылларын киллэрэллэр эптэ. Ону мин дьигинэн ардыгар ити ол семинарга этэбин малик. Били великий могучий русский язык эпте. Ол араас араас тылларынан үтүрүллэрин алар эпте. Чону хардахны били тугун бара турар ассимиляциятын омуктарга тарат ол международный рынокка бар буолла. Ол иһин ол омук тугу этэринэн дьонну өйдүөхтаахын этте. Ол гынан баран били киһи кыһыйар ардыгар ол улуу Пушкиммыт, Тургеневпыт тыллара холобур үтүрүллүбэккэ хэптэнник ол бу форсайт диэн араас тыллары да кыбыталлар. Ну хайдахныхына олоҕун хайдар булла. Ол иһин оннук тэҥҥэ итинниктери үөрэтэҥҥин тэһин биир инники күөҥҥэ да буолбатар олох олох арҕаһыгар сыдьаатыахына. Оннук эбит. Ол ата хин бир маннык семинар сылахсын буолара холобура туһалаах эбит диэн буолла. Хүддээх буолла. Ону ким этте ол правительство председателя Солодов манныгы холобур биһи практикалыах практикалыахпыт ылга ките эбитер квартал аайы холобур үөрэтэн биһи тун олоҕун олоххор эйиэхэ били вызовтар диэн ааттыылар дии. Үрдээх конкретно жесткай вызовтары турарар, онно эн норуот талбыт киитээн онно эпииттиргэ бэлэм буолуххуна. Аны туран бүгүн нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара бары чес бэйэни салайыныы управлениетын кытта көрсөн эмиэ улахан мунньах буолла диэтиҥ. Онуоха дьонно тугу туохха ордук болҕомтону хатаатыҥ? Ото бэҕэһээ эмиэ буотта бүгүн эмиэ ити Федор Михайлович Борисовтаах, Евгений Николаевич Федоровтаах көрсөннөр туох общественно-политическай турук биһи республикабытыгар хайдаай диэн үчүгэй туох көрсүһүү буолла, аһаҕас көрсүһүү. Онтон бэҕэһээ буоллаҕына министерстволары кытары көрсүһүү буолла. Онно буолла баһылыктарын туруораллар холобур нэһилиэгин баһылыга инники көҥө сылдьар. Инники көҥө диэн буолуо. Норуот оттутугар сылдьар. Норуотун үөрэр күнүгэр, өрөгөйдүүр күнүгэр норуотун кытары, хомойор, курутуйар күнүгэр норуотун кытары ол иһин баһылык настроениета, норуот настроениета диэн киһи быһаччы холобур бигэтик этэҕин. Ол иһин былаана холобур ол бэҕэһээҥҥи да көссүүһүгэ, бүгүҥҥү да көссүүһүгэ кинилэр нэһилиэктэригэр эппиэтинэһигэр дьон быһыытынан нэһилиэк норуот иннигэр эппиэтинэһигэр, нэһилиэк хайдыытыгар эппиэтинэһигэр дьон быһыытынан даах ытыытык, конкретнайдык холобур тугу сибээс оптоволоконнай сибээстэн хаҕалаан кииннэммит ситимҥэ холбоһуу боппуруоһун дээх күүскэ туруораллар. Ити билиҥҥи сүрүн кыһалҕалар. Сүрүн кыһалҕалар, аха. Оннук буола. Холобур, тыа киһитэ, тыа киһитэ холобур оһоххо баалламмара сылдьар. Ити киирбэтэх өттө, онтон ханна итинни холбонуу буолла или ханна газ киирдэ, онно эр киһи эр киһи уже туох атын өттүгэр сүөһүтүн дэлэтэр, һылгытын дэлэтэр, уһанар, бизнеһинэн дьарыктанар кини кэлэр барар эр киһин диэн били булар талар нууччалыыта добытчик була. Ол кыаҕаарыларыгар барар кэлэр буолуохтаах. Бу баран кэлэн кини булан талан ол кыаҕаалларыгар ити кииннэммит итимирдээх күүскэ көмөлөһө турар. Итини этэллэр уонна тон суоллар холобур суоллар ардааса даҕаны ол нэһилиэк Ситимэ быстар. Ситимэ быстар эттэ. Суоллары туруорустулар аһаҕастык. Үгүс нэһилиэктэргэ детсадтар, социальнай объектар, детсадтар, школалар, балыһалар адьас 6-10-7 сылларга тутуллубут объектар аварийный туруктар. Бар суола. Ону ону күүскэ баайа туруораллар холобур. Онон холобур баһылыктар норуоттарын кыһалҕаларын бу республика халтатыгар госбласка өйдөөх конкретнайдык чопчутук өйдөнөр гына турусу көрсүү үчүгэй икки өттүттэн үрдээх үчүгэй көрсүү барыстаах туһалаах көрсүүлэр буола тураллар. Холор халайааччыга бу норуот тугунан тыынарын туох калкалаан билэригэр, онтон этэргэ дылы бу баһылыктар бу норуот эрэлин тиэрдэр булахтара диэн. Оттон ити кыһалҕалары холобура туоратыыга үлэ хайдах барыктах диэханыгын эн тус бэйэҥ? Оттон биллэн туран туох буоллаайы былаас онно норуот биир биир буоллаҕына хатта. Ити Айсен Сергеевич быйыл үчүгэй баайы түгэттэ сомоҕолоһуу консолидация диэн буолла. Бюджети көрөн баран олордоххуна эн мэлийэххин сөп буотах чуолкай мэлийэҕин. Ол иһин норуот бэйэтэ эмиэ кыттыһыытын кыттыһыытын билигин үчүгэй баайтык механизм оҥордулар. ППМИ диэн. ППМИ диэн программа Поддержка местных инициатив. Ага, перспективно местных инициатив. Онно норуот эмиэ өгөр хэпте. Холобур норуот клубка мустар. Биһиги быйыл ылар биир мөлүйүөммүтүнэн бу хуолбутун оҥоробут эбитэ. Бу бу улуустан оҥоробут дииллэр эбэтэр былаана бу кулууппутун эрмиэннибит дииллэр эбэтэр кииннэммит хитимҥэ софинансирование олгабыт диэн дьону куоластааннар кинилэр быһаараллар. Норуот итини норуоту уһууннарар, норуоту нэһилиэк хайдыытыгар кини күүһүн туһайыга ити үчүгэй баа механизм. Били хэпкэ этэллэр, норуот күүһэ, көмөл күүһэ. Онон холобур бурдук аҕал-даҕал диэн өйдөбүл билигин уже тыа иһигэр суох буолла. Суох, холобур киһи бэйэтэ туһана норуот кыттыһар, били төрөөбүт түөлбэҕэрэн эппиэтинэй үгэр буллаан дии. Онон аҕал диэн уже били нуччалыыта иждивенческэй өйдөбүл тыа дьонугар суох. Тыа киһитэ туоҕа кыраҕан диэр. Киниэхэ холобур детсад тутуллар диэтэххэ, оскуола тутуллар диэтэххэ, эргэ оскуолатын бэйэтэ көтүрэр холобур. Биһиэхэ холобур дэбдиргэҕэ Субботунньугунан. Субботунньугунан көтүрүү көтүрэллэр. Сир-сир аайы холобур эр дьоннор мустаннар Уус Тааттаҕа холобур кулууптарын ремиэннээһинэ буоллун, спортзал ремиэннээһинэ буоллар, сир-сир аайы итинник холобур норуот кырдьык уһуктан билигин биһиги хайыннарбатахпытына биһиги түөлбэбитин, нэһилиэкпитин атын ким да уһуктун өйдөбүл тыа дьонугар олордо диэн Ити темабыт бүгүн биһиги салгыы кэстэр темабыт ити буолуохтаах. Ити дьон бэйэтэ өйүнэн санаатынан көмөлөһөр, оны үтүө санааланар диэн. Хөп. Итиннэ тохтуохпут манна ыйыталлар хаһайыстыбаны тэрилтэлэри хайдах көрөҕүн диэн Гаврил диэн көрөөччүбүт ыйыталар эбит. Хаһайыстыбаны тэрилтэлэри. Хаһайыстыбаны тэрилтэ ханнык хаһайыстыбаны тэрилтэлэри этэрэ буолла, холобур хаһайыстыбаны тэрилтэн биһиэхэ чоҕу хостуур улахан харбалаахтааҕы чох разреза баар. Онно тоҕуонча тоҕуонтан тахса дьиҥкир хаха уолаттара ити омук техникатын баһылааннар билигин икки үстэн тахса тыһыынча туоннаны хостооммут холобур илин эҥэри үрдүк хаачыстыбалаах чоҕунан хааччы олоробут. Хаачыстыбаны тэрилтэ диэн биһиэхэ Таатта Автодор диэн сүүстэн тахха үлэһиттээх суолу оҥорор улахан тэрилтэлээхпит Бочуон Иван Иванович салайааччылаах. Ити хаачыстыбанай тэрилтэ холобур кини быйыл федеральнай хаччынан Ытык Күөл Туора Күөл уолун бүтэрэр, Туора Күөлтэн Дэбдиргээл уолу бүтэрэр. Холобур ити хаачыстыбанай тэрилтэ биир хаачыстыбанай төбүү эмиэ элбэх буолар. Холобур монтажник диэн Ханин халааччылаах эмиэ хаачыстыбанай тэрилтэ элбэх иргэ холобур кини объектары тутар хаачыстыбанай тэрилтэ холобур СХПК-лар бааллар. Элбэх уонунан, сүүһүнэн сүөһүнү туталлар оннор дьону үлэлэтэннэр дьону дохуоттулар. Холобур оннук хаачыстыбанай тэрилтэлэр билигин буллааны Минсельхоз, биһи Минсельхозка бүгүн хасыада көрүстүбүт. Аҕа саҥарга кини аппарата уонна биһи нэһилиэктэрбит баһылыктара икки өттүттэн договордаахпыт, соглашениелаахпыт ол хүннүнэн холобур онно билигин уопсай политиканы биһи отон эттилэр кооперациялаһыыны өйөөһүн политиката барар диэн. Один поле не воин диэн али холобур ону икки киһи, үс киһи, биэс киһи түмсэннэр сүөһүлэрин ылгыларын холбооннор холбооһуннарыгар дьэ үп-харчы онно кутуллар диэн. Ити төһө көдьүүстээх буолуоҕай? Мин санаабар көдьүүстээх буолуо. Тоҕо эттэххэ билигин били туох буоллаа дии. Күүс түмүллэн эн элбэх хири элбэх хири оҥороҕун хэпти. Бааһынаҕын элбэх киһи оҥорор эбэтэр бүтэйгин бэйэн оҥороҕун улахан техниканы атлаһаргар эн Производствон улахан буоллаҕына, улахан техниканы атылаһаргар возможноһын үөскүүр. Кыаҕыҥ улаатар диэн. Анны курдук. Сен Михаил Михайлович, дьэ бүгүн кэлин ыдьытабыккар махтал. Уну итиэнэ курдук кырдьык сомоҕолостохпутуна, түмүстэхпитинэ биһи тугартын кыйар эбиппит. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбит иккис түһүмэҕэр, элэр түһүмэҕэр хайда көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киһи буолун күндү көрөөччүлэрбит бу кинигинээҕи түһүмэхпитигэр ыалдьыппыт Михаил Михайлович Соров эппитин курдук билигин тыа сиригэр этэргэ дылы кэтэһэн олоруу суох буолла уонна ити иждивенческэй санаа өй-санаа сүтэн эрэр диэн. Онуоха бэйэтин көҕүлээһининэн, бэйэтин баҕатын өттүнэн көмөлөһүү бу тахсан элбээн эрэрэ олус үөрдэр. Оттон бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит онно лоп курдук сөп түбэһэр. Эр киһи үтүө санааланыыта уонна төрөөбүт төрүт дойдутугар, биһиги ыйаабыт сиригэр-уотугар көмөлөһүүтэ бу түмсүүлээх буолан субуотунньуктары тэрийиитэ, дьоҥҥо кыамакка көмөлөһүүтэ буолар. Онон биһиги бу түһүмэхпитигэр эһиги бэйэҕит итиилээх уонна баҕар күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу курдук көмөлөһүүгэ кыттыспыт бары эмиэ түмсэҥҥит туох эмит үлэни оҥорбут буоллаххытына эһиги мин бу WhatsApp-пытыгар хаартыскаҕытын ыыталар охосын сөп мин арылыннаҕына оттон маны төһө кыларынан планшет нөҥө көрдөрүөҕүм. Телефоммут номер 914 279 22 ити WhatsApp, онтон студиябыт номера 42 38 97. Эрие сылдьарыҥ, кэпсэтиигэ кыттыһаар. Дьэ билигин мин студияҕа эдэр дьону көрсөбүн, Уус Алдан улууһун Бээдин нэһилиэгин олохтоохторугар биир дойдулаахтара тиийэн оттор мастарын бэлэмнээн күүс-көмө буолбуттар. Бу субуотунньукка барыта 67 киһи кытынна диэн сонуннар кэпсииллэр. Оттон олохтоохтор кэмчилээбит харчыларын оскуола өрөмүөнүгэр угаллар диэн этэллэр. Бу хайдаҕый, бу хайдах маннык тэрээһин барбытын билиһиннэрээри биһиэхэ үс эрчимнээх эрбэттэрэ кэллэр, онон дьэ студия көрсүөм баһалыста кириҥ. Үтүө кэһэни. Дорога булурун. Манна олорун күбүй. Үтүө кэһэни. Не олор. Дьэ билигин бидди-бидди билиннэрэбин. Бу мин аттыбар Игорь Жирков Уус Алдан улууһун Бээди нэһилиэгиттэн төрүттээх Павел Алексеев уонна Айтал Афанасьев. Дьэ, билигин бу кэпсээтибит дии, 67 киһи кыттан да биир дойдулаахтаргытыгар оттор мастарын кэрдэргэ бэлэмнээтигит. Маннык өй-санаа хайа кимиэхэ кэлбитэй? Туох буолла дии? Биһи уопсай нэһилиэгинэн маннык быһаарынылыммыппыт. Биһи уопсай мунньахтаан бараммыт оскуолабыт бу туруга мөлтөҕө биллэр этэ буолла барыларыгар нэһилиэк киһибитэ барыта билэр буоллааччы. Ол иһин маннык быһаарыныыны уопсай ылыммыппыт. Ол аата холобура эһиги мас кэрдэҥҥит оскуолаҕа көмөлөһөбүт диэн дуу эбэтэр дьоҥҥо көмөлөһөбүт диэн дуу? Өйө санаата. Өйө санаата туох диэн этэ? Бу мас син биир бэлэмнэнээри тыа дьонуттан бэлэмнээри олордоҕо дии. Ону эрдэ холобура мунньахтааммыт син биир бу тэринниини субутунньук курдук ыытаммыт бу мас кэрдинээччилэргэ көмөлөһөн кинилэр ол кэнниттэн биһи оскуолабытыгар ол бэйэлэрин оскуолаларыгар бэйэлэрэ төһө билэллэринэн төһө биэрэллэринэн төһө кыахтаахтарынан көмөлөһүөхтээхтэр диэн идея Ол икки өрүттээх эбит. Икки өрүттээх, аха. Бу билигин харыскаларгытын көрөбүт. Дьэ, олус күүстээх үлэ барбыт эбит. Онуоха дьэ бу мин билэрбин өссө куораттан тахсан көмөлөспүккүт. Аҥардас олохтоохтор эрэ буолбатах. Итини хайдах кыайа туттугутуй, түмэр өттүн? Онтон билигин оттон социальнай сеть бар. WhatsApp. Биһи уруккаттан түмсүүлээхпит. Биһи кыра дэриэбинэ буолан буолуо уруккаттан аҕаларбыт, эһэлэрбит хаҕыттан түмсүүлээхпит. Ол иһин итинник идея киирбитигэр тахсыахха диэн WhatsApp-каттан суруйсан бараммыт ким даҕаны улаханнык аккаастаабакка тахсыбыттара диэххэ сөп. Тута сразу сөбүлэһэн Эдэр дьону түмэр арый да уустук оҕус буолуо дии билиҥҥи кэмҥэ. Хатыргалы били ким эрэ халлаан сылыйан, ким эрэ күлэйдиэ барыа, барыа, кыһынньана барыа. Ону дьэ эдэр дьону түмүүгэ холобур эһэ туох аналааххытый бу эдэр буолуттар? Эдэр тугу дьиэ? Айтал туох диэн Биһиги онтон эдэр ыччат хайыбыт түмсэбит. Олор бу биһиги кыра нэһилиэнньэ эдэр ыччата буоламмыт бу төһө да дойдубуттан ыраах ырыттарбыт түмсүүлээхпит. Туох баарынан то бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө сатыыбыт. Онтон бу убайбыт Жирков Игорь инник диэн тыл киллэрбитигэр үөрэ көтөттөн дойдубутугар таҕыстахпыт. Э билигин студеннаргыт. Ханнык күн Мен ханнык күннэн? Мен Якутскай промышленный техникум үөрэнэбин. Бастакы курспун. Быйыл хаҥа кэлдим. Аха, быйыл хаҥа. Мен мединститутка үөрэнэ сылдьабын, бастакы курспун. Эн Игорь үлэлиир була дии. Аа, чааны урбаанньык. Дойдугутун төрбүтүн тэйбитин төһөрат. Онтон студенны кэлэкпиттэн куоракка барбын. Ол гынан баран тон этэргэ ылы ситиме быспакка. Хас өрөбүл аайы дойдубар таххабын. Дьэ бээди нэһилиэгин туһунан кэпсээҥ эрэ. Төһө элбэх киһи олоруруй, ичи наһаа үчүгэй тииччэ, оччоттон түмсүүлээхпит диэн. Олор үтүө үгэскэ тигин туохханый? Бээди нэһилиэк нэһилиэнньэтэ 285 киһи курдук чэ 300 иһинэн туга орто хаас чэ отуттан алта уоҥҥа диэххэ хөп болу. Эдэр дьон төһө олохсуйарый? Эдэр дьон олохсуйан биһи дэриэбинэбит тыа хаһаайыстыбатыгар игин сөптөөх буолан алаастарбыт оттуу сирбит игин тиийиэх курдук буолан эдэр ыччат олохсуйар. Төрөбүт дойдулара хаалаллар. Төрөбүт дойдулара хаалаллар. Ато арааһа айылҕата игинэ сыттаҕа булугун. Да айылҕата булда балыга диэххэ сөп. Аты бу бастакы көмөлөһүүгүттү бэтэр итинник үгэс курдук барар. Ити буллаҕына уруккаттан куораттан тахсааччылар диэххэ. Уруккаттан түмсүүлээхпит биһи биһи эһэлэрбит аҕаларбыт убайдарбыт диэххэ туохтан холобура премьердээн эттэххэ тыһыынча тоҕус жүз тоҕус сэттэ сыллаахха спортзал культурнай киини холобура биһи убайдарбыт эһэлэби бэйэлэрэ туппуттара эмиэ. Норуот күүһүнэн. Норуот күүһүнэн республикаҕа холобура бастакы КСК буолар. Холобура. Ол кэнниттэн эттэххэ холобура 999 сыллаахха дьыссааппыт оҕо саада аварийный ситуацияламмытыгар эмиэ үтүө дьыаланан эмиэ субботунньуктааннар дьыссаат эргэ кулууп дьиэтин оҥороннор дьыссаат ремоннаан дьыссаат билин буолан турар оҕо саада бүгүн күннээх үлэлии турар. Ото ити бу Михаил Михайлович эппитин курдук холобур биһи правительствобыт билигин биһи республикабытыгар политика быһыытынан ити олохтоох дьону бэйэлэрин көҕүлүүллэрин көҕүлээһиннэрин өйөөһүҥҥэ үлэ барар турар диэн. Дии ити инник улахан ППМИ диэн программа бар диэтэ. Онтон эһиги бу бэҕэһээ этэргэ дылы бэҕэһээҥҥи үөрэнээччилэр буллаххыт дьэ. Бастыы курстарбыт диэтэ. Тыа иһиригэр олохтоох дьоҥҥут. Онон тыа иһирин хайдыытыгар олохтоох дьон тугу туруорсар эбитий холобура? Эһэн аҕытыр. Хайдах нэһилиэк сайдыытын көрөҕүтүй? Оттон нэһилиэк сайдыытыгар оттон оҕо саадыттан хаҕалаан оскуола центральнай ититии ситимэ баар буолуохтаах диэн ыыбыт. Эһэхэ хайдаа ол? Биһиэхэ холобура ититии ситимэ эмиэ үтүө дьыаланан 2014 сыллаахха эмиэ субуотунньугунан туппуппут хочуоннайбытан центральнай хочуоннайбытын. Онно бары үлэлээппит. Бу уолаттар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Оскуола оҕолоро эмиэ. Оскуола оҕолоро чүөчэлиин, эр киһилиин бары үлэлээбиттэрэ. Тэҥҥэ тахсан. Ол иһин холобура туох диэххэ сөбүй? Биһиги холобура Дүпсүн нэһилиэгэ диэҥҥэ киирэ сылдьабыт. Онно буллаан Дүпсүн центрбыт Дүпсүҥҥэ баар. Биһи буллаана учаастак курдук туора олоробут. Ол иһин били администрация өттүттэн специалист ииннэн биһиэхэ суох. Ол иһин биһи уруккаттан бэйэбит инник көрүнү үөрэммиппит быһалах. Ол эмиэ оруолун хөп Ол эмиэ оруолу оонньуон хөп аха. Бэйэбитин көрүнэ үөрэммит буолукпутун сөп диэн. Бу аҕаларбыт эһэлэрбит саҕаттан диэххэ. Оччоҕо иитии эмиэ оруоллаах эбит. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһалар. Онно дьэстиэҕиҥ эрэ. Алло. Алло, здорово. Здорово. Мен Титов Никитин саҥардым көҥүлүттэн. Дьэрэ? Ити кыра дьөрүмнэргэ түмсүүлээхтэр диэн этэллэр дии сорохтор. Үгүстэр этэллэр сөпкө. Улахан дьөрүмнэр ити вопрос кыаллыбат вопрос дииллэр түмсүүнү. Илиннэ эһиги хайдах өйдүүгүтүй? Сөп. Махтал ыйытыыгытыгар аха. Түмсүүнү туох диэххэ мин санаабар түмсүү нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэттэн бэйэтиттэн хаҕаланыан наада быһалах. Холобура бу Үөһэттэн буолбакка үөһэттэн буолбакка эрэ дэриэбинэ олохтоохторо бэйэлэрэ түмсэн бу төрөппүттэр ийэлэр аҕалар убайдар эдьиийдэр түмсэннэр ыал ыалынан аймах аймаҕынан түмүстэхтэринэ бу эдэр ыччаттар эмиэ түмсүөхтэрэ дии саныыбын. Биһиэхэ холобура оннук. Уонна салгыы дальше туохата кэлэр көлүөнэҕэ. балталабыта быраатабытыгар премьер буолабыт дии курдук. Интен көлүөнэттэн көлүөнэҕэ инник биһиэхэ баран иһэр холобура. Онно кинилэр эмиэ туохтар бэйэлэрэ нэһилиэнньэ бэйэтэ олорор дьоно түмүстэҕинэ мин ити хааланыа дии саныыбын. Холобура бу эдэр ыччаттар ыллар да түмсэллэрэ ити ыарахан буолуо холобура буолуон сөп. Ол иһин нэһилиэнньэҕэ бэйэтигэр хааланыан наада диэн. Сөп, билигин миэхэ видео бар диэтилэр, ону көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу субуотунньуккут видеота, ону дьону көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста. Муну көһөн бери. Астарыйан. Онно мутугур астаабыппыт. Оччо манна эр дьон эрэ буолбакка, кыра эмиэ. Кыра эмиэ. Олохтоохтор Нөһүлүөк олохтооҕо барда тахсыбыта. Төрдүн алта эр киһи уонна 21 кэрэҥ ар. Оттон хас техника диэбитин сүүрдэ көрөчүлэр битер истека халды. Икки улахан массыына уонна үс тыраахтар бу үлэҕэ кыттыспыттар ылбыттара. Бу манна хайытан баран киллэрэр эбиккит бэр Хайытан киллэрэр. Эрбэтэн, хайытан бэлэмнээн массыынаҕа тиийэн. Онтон төһө кыалларынан дьоммутугар удобнай буоларын курдук оҥоро сатыыбыт. Бу олох бу олохтоохторго барыларыгар диэн дөбөтөр кыаммат дьоҥҥо диэн. Ох бу туох диэн мас киллэриниэхтээх дьоннорго диэн. Ол ата киин титис тимигэр хоммот. Биир кыйыктаах Хо киин итити хитимигэр диэн буолбатах хин биир биһи дьоммут оттон бэлэмнэн сайын итити хитимин арахсар. Ол иһин хайын хин биир маска наадыйаллар булаа диэн. Хин биир сиктаттарары оттоллор булаа диэн. Онно диэммит. Осколоу бутура. Осколоу бутура. Аматый бу буллаҕына аварийная ситуация фундаментыттан халтаан. Истинта хайдыта. Билигин сотору реклама кэнниттэн биһи эмиэ салгыахпыт. Нэһилиэк кэскилэ! Оскуолабыт туруга тупсарыгар Валерий Викторович Алексеев идеятынан, Игорь Петрович Жирков салайыытынан ыраахтан чугастан кэлбит күүс-көмө буолбут. Оскуола выпускниктары древня олохтоохторугар Барҕа Хоһуун үлэһит дьоннордоох Үүнэр кэнчээри ыччаттардаах Бээтибит сирэ үүнэр сайдар! Эссе түгөл үтүө киһи көннө көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp-ка манна маладьыастар диэн бар маннык кымтырыһыны хайҕабыттар уолаттар. Те видеоны наһаа сүдү көрдүбүт. Оскуола оҕолоро барахсаттар бу көмөлөспүт дьонноругар махтаналлар үтүө тылы эттилэр. Диэчи оскуола кыһалҕата турар диэтибит. Дьон оха сөс салгы хайда көмөлөһөр буланнаахыты. Онтон бу сайын итини ремонт үлэтэ хаалыныахтаах. Оннуттан илии атах буолан диэби курдук ыраастааһыҥҥа, кырааскалааһыҥҥа, таһыыга Син биир көмөлөһөҕүт. Көмөлөһөн. Дьаны нэһилиэккитигэр ити бэҕэт эттигит олус элбэх былааннардаахпыт диэн, онтон кырдык сэгэтиэххэ туох былааннар баллар? Онтон инникитин оттон спортивнай площадка эгин токуйдуохпутун баҕарабыт. Эмиэ уопсай маннык оҥорбут киһи диэммит. Ону таһынан ыраас ууну хайыахпытын баҕарабыт. Ыраас иһэр ууну установка туруорукпутун баҕарабыт. Уонна кырдьаҕастарга. Оннуттан сквердаахпыт. Сквербит умнубатах киһи диэн сквер хоох биһиэхэ холоруна бу һэри ветераннарыгар диэммит сквер оҥорукпутун баҕарабыт. Онна бу өйдөбүнньүк музей оҥорукпутун баҕарабыт биһи. Ол былааҥҥыт элбэх эбит. Былаан элбэх. курдук. Ити барыта бэйэҕит Ити барыта бэйэбит предпринимателлэр бааллар, чааһынай кинилэр көмөлөһөллөр, оннуттан бу дэриэбинэ олохтоохторо бүтүннүү биһи түмсэммит оҥордохпуна кыайабыт диэн эрэнэбит. Отон истиэххэ олус үчүгэй этэргэ ыла бу маннык нэһилиэк дьоно бэйэлэрэ түмсэн үлэлээтэхтэринэ туох барыта кыаллар диэн, онон эһиги холобур буолар курдук буолар булаххыт дьэ. Онон дьэ бу маннык түмүүгэ эһиги туох түмүк курдук сүбэ тыллары этиэххит этэй? Эдэрдэр, холобур студеннар айтал айта аҕалыахха. Онтон биһи этиэхпит этэ. Бары түмсүүлээх буола сатаан, төрөөбүт дойдугутун таптаан, харыстаан, билигин социальнай сеттэр бааллар. Онон бары мустаҥҥыт, оҕолордуун, кырдьаҕастыын бары сөбүлэһэн субуотунньукка тахсын, күүс-көмө буолун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй. Павел? Онтон мин атын нэһилиэнньэ эдэр ыччатыгар этиэм этэ, холобур бу биһи эдэр көлүөнэ кырдьаҕастарга да буоллун, кыаммат ыалларга да буоллун көмөлөһүөхпүтүн наада. Онон атын нэһилиэнньэ эдэр ыччата бэйэҕит нэһилиэнньэҕитин үүнэрин-хайдарын туһугар хайаан үлэлэһэн күүс-көмө буолун диэн ыҥырабын. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, маннык уоттаах-көстөх тылларынан диэххэ, бүгүн эһиэхэ махтанабыт, кэлэн ыдьытабыккытыгар, онуттан бу холобургут өссө даҕаны үүнэр көлүөнэҕэ тиэр бэриллэн, эһи нэһилиэккит аны дьэ Аны уонча сылынан нэһилиэкпит сайдан турарын, өссө сайдан турарын биһи хайаан да көрүөхпүт диэн. Онон махтал, махтанабын, онуттан эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, баһалыста. Махтал буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ дьабанна ватсабынан суруйаллар, ыыталлар, хаартыскаларын эмиэ бээди ыччаттарыгар өрүү патриот буолаллар, маладьыастар диэн ичим хайҕал тылларын эмиэ этэтилэр. Бээди үлэһит уолаттарын олус хайгыы көрөлөрөбун, нэһилиэк эскиллээх эбит диэн этэллэр. Уонна бу манна наһаа үчүгэй туох кэлбитэ хаартыска. Хаартыскалардаахтар этэ, ону билигин буламмын хайаан даҕаны көрдөрүөхтээхпин. Сөп. О, хайа бу ханна үтэн хаалла? Так, так, так. Тоҕо хуоҕуй? Наша бар этэ манна. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит хаартыскаларын эмиэ ыыталлар этэ. Ону мин билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол хайаан даҕаны буллахпын оттон бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Дьэ буллум. Иккистэн сүрбүт эбит, ол иһин били аахпатах курдук. Бу Иванов Аял Владимирович, Афанасьев Анатолий Степанович бэтэрээннэргэ көмөлөспүттэр. Соҕотох аҕалар Хатаска диэннэр бу көрдөрөллөр, хаартыскаларын ыыталлар. Маннык да көрдөрүөххэ. Бу дьон билигин миэхэ оруобуна кэлэн ыалдьыттаан киирээри тураллар. Бу билигин көрөөччүлэрбит ити хаарыскаларын ыппыттар. Дьэ билигин хатастарын ыртыбыт. Аха бу оруобуна биһиэхэ хаарыскаҕытын ыыталлар эбит. Бу дьоҥҥо киэн тутта уонна махтана аттылар. Ото хатастар диэн ити уопсай ааттааһын буолла быһыылаах, ол гынан баран хатастар буолбата. Бу Дьокуускай куорат Дьокуускай куорат олохтоохторо кинилэр аҥардас аҕалар диэн түмсүү коммерческай суох тэрилтэ үлэһиттэрэ буолаллар, кыттыылаахтара буолаллар, онон кинилэри кытары биирдии-биирдии билиһиннэртибин. Иннокентий Николаевич Спиридонов, аҥардас аҕалар коммерческай суох тэрилтэ председателэ. Георгий Аял Владимирович, Аял Владимирович Иванов бу аҥардас аҕалар диэн коммерческай суох тэрилтэ председателин солбуйааччы. Онно Анатолий Степанович Афанасьев аҥардас аҕалар коммерческай суох тэрилтэ чилиэнэ диэн. Бу харскы ыттылар биһиэхэ киэн тутта махтана. Бу бастатан туран Хатас нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарыгар эһиги көмөлөспүккүттэн онтон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Тоҕо бу эһиги тоҕо диэн хайдах хоччу туһахтыы ыйыталлар буолуо дии. Өй-санаа кимиэхэ уонна хайдах киирбитэй? Бу аҥардастыы аҕалар тэрилтэ 2017 сылтан иккис съезкэ бастан делегаттан кыттыбыппыт. Ол кыттан баран инник тэрилтэни тэрийиэххэ аҥардастыы аҕаларга туора көмөнү оҥоруохха диэн өй-санаа киирбитэ. Онтон саҕалаан бу аккредитиэммит докумуон оҥотторон билигин тэрилтэбитигэр сир учаастак көрдүһэ тыыллабыт. Онтукутугар ыламмыт 100 дьиэлээх биир аҥардастыгаларга бөһүөлэк гынабыт. Оннук сыаллаахпыт, задачалаахпыт билигин аҥардастыы аҕалар ынырык киһи биһиэхэ дьиэтэ уота олороллор, дьиэ снимайдан үстүү-түөртүү олоохтор. Онно хайдах гынан көмөлөһөн кинилэр ахсаанан аҥардастыы аҕалар ахсаанын аччаппыт киинэ. Республика үрдүнэн гетто 800 аҥардастыы аҕа баар. Бу түмсүүгү Дьокуускайга эрэ дуу, республикаҕа Биһи бу республиканскай диэн республиканскай диэн тэрийдибит. Именно республика тиһэр бар аҥардасты аҕалары бартын түмээрибит, мунньаарыбыт. Кинилэргэ бартыгар көмө күүс-күдэх буолаарыбыт. Бу соторутааҕыта ааспыт Сэбиэскэй армия күнүгэр мин аҕам саамай ордук диэн, саамай үчүгэй диэн, мой папа самый лучший диэн конкурс фестиваль тэрийэн оҥорбуппут. Онно Хатас администрацията улахан көмөлөһөстө уонна ити Тускул киин центра, ону кытта Женсовет, Лига женщин спонсорынан көмөлөстөр биһиэхэ Лига отцов, Анатолий Кырдьаҕасов, то есть Лига отцов Габышев, Айхал Габышев уонна Совет отцов диэн бар Анатолий Кырдьаҕасов. Кинилэр биһиэхэ көмөлөстөр улаханнык Инигамыт бу тэрээһин 11 округтан кыттыылаах дьонно кыттаннар улахан тэрээһин буолан ааста диэн этиэп баарабын. Бу хаһааҥҥыттан иһи түмсэҕитий? 2010 дьиҥинэн сэттэ сылтан бу аҕардасты аҕалар съездэри кыттыаппыттан бу мунньан тэрийэ сатыыллабыт. А так бу маннык подросток диэн тэрилтэбит бар туруппут бастаан учуокка. Подросток диэн тэрилтэ биһитини күүс-күдэх буолан постоянно көмө оҥорор хас бырааһынтар аайы подароктара диэн билеттэрэ кинотеатрдарга диэн Глориягын ити таҥас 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 сап даже бэртииллэр онон конечно көмөлөрө улахан аҕаластыгаларга онтон онтон бу субботнигу буоллаҕына ити Хатаска ол фестиваль оҥорбут буоламмыт Хатаска давай мин аны бэйэм Хатаска олоробун бу Айаал эмиэ Хатаска олорор иннигаммыт давай бу Анатолийбыт идея киллэрдэ давай субботниктар оҥортолооммут тоҕо биһи бу сайын эрэ буоларын кэтэһэммит уже халлаан сылыйда салгыс сиир бириэмэ буолла диэн инньэ гынан киллэрэн маманталы аны суббота өрүлайы дьиэҕэ мэнээтаттаартан таххан субботник ортотулуоха диэмит биһи буоллаана бу ити бастакытын ыччаһаҕалаатыгыт бу саҥа хаҕалаатыбыт а так былырыын сайыҥҥаттан конечно субботник били сайыҥҥы өттүгэр парк культурны кытта договор түһэрсэммит ол сана Любовь Иннокентьевна даана парк культура отдыха онно тиэммит эмиэ субботник ортотуу диэппит территорияны хомуйууга араастааһыҥҥа билигин Гурьев Григорий Григорьевич буолла оннук эмиэ контракт түһэристибит эмиэ бу сайын эмиэ оннук Үллэр былааннаах. Сәбдьэр аттан эһиги холобура бу председатель диэн Кенче Николаевич Антон Аяллах Антон эһиги бу председатель холбияччыгын онно киирэҥҥит үллэһэдьэҕит. Бу маннык хоото халыр түмэр устуга туохха хатарый? Устугунан барларын мунньуктан алыллады. Төһө хайдах кэлэллэри холур бу түмсүүгэ киирэллэр да бэйэлэр баҕатыллар. Көмөлөһөллөр. Ото холура эн бэйэҥ чилиэн быһыытынан бу түмсүүгэ барыҥ эйэхэ туохха курдугуй? Онтон туох диэн диэххэ оҕолорбор оҕолорум тустарыгар кэлэн кырдьаҕастарга көмөлөһөп бу. Холобура бу бу күнүҥэ күннэргэ буоллаҕына Копырина Анна Ионовна диэн бабушкаҕа кэлэн көмөлөспүппүт. Онон муоһун иһин хомуйан биэрбиппит. Хааранныар сытарын хостоон кэлэн тэди курдук. Оттон бу эттигит холобура кыһалҕалаахтар дьиэлэри уоттара оһох диэн онуоха этэргэ ыла били бэйэҕит көмө көрдөй сатыппакка өссө көмөлөһөр сурук туруоран үллэһэҕит. Бэйэбитигэр көмөлөһөр. Онон холобура бу маннык салҕанан тэрээһиммитин дьону мунньаары, хомунаары дьону ыҥыран бэйэбит дьоннорбутун хамсатан ол просто олорор дьон буолбатах буолан. Төһө булаһартыгыт? Аһы булаһартыгыт? Бу маны эттэххинэ маннык аҕандасты аҕалар ынырык дьиҥинэн пассивно дьоннор. Пассивно диэн хайдах аҕандасты аҕа хаһан даҕаны бэйэтин кыһалҕатын ытаан соҥон туран кимиэ да кэпсии суоҕа. Сэмэйдик диэн. Маннык дьоҥҥо улаханнык биллэрэ таабат, бэйэтэ бэйэтигэр ордугуттан кыһалҕатын илдьэ олорор. Ону биһи бу тэрилтэ тэрийэммит, дьоннору мунньаммыт, кинилэр кыһалҕаларын оннугар бары маннык этинэммит бу аҥардастыаларга бастан саҕалыырбар аҥардастыаларга статус көрдүү сатаабытым. Тоҕо аҥардастыаларга статус суоҕуй, аҥардасты ийэ диэҥҥэ тоҕо баарый, аҥардастыга диэҥҥэ тоҕо суоҕуй диэн бастан тура сатаабытым. Онтон онтон туруса онтон туруса сатаамаан кэнники билигин токуйдан аҥардасты ийэ диэн статуһу эмиэ туораттылар, оччо билигин аҥардасты ийэ диэн буолан элбэх. Онон бу аҥардастыгаларга биһи маннык көмөлөһүөххэ диэн токуйдаатыбыт. Бу дьиэтэ-уота суох олорон аҥардастыы үс-түөрт оҕону көрөн олорор аҕа бииртэн иккилии-үстүү сменанан үлэлээн дьонун иитэ сатыыллар киһи кыайан Олоҕун аҥарын кыайан булбат. Кинини көрдүүр бириэмэтэ да суох диэбит. Дискотеканы хантан сүүрүкэ диһилиэ. Иннигинэн бу аны дьиэтэ-уота суох. Кини үс-түөрт оҕолоох обузалаах киһиэхэ биир эмэ кыыс ойохтоох кыыта диэн. Онон буоллаҕына хайдах дьиэдээн уоттаан киниэхэ биэрэр киһи арыы суукка оҕус буолуо. Оччоҕуна атсааммыт аҕайыы аччыат да диэммит. Олор биһиги аанастыаҕалар. Болеха эдэркэ кырыһыбай үчүгэй үлэһит ба уолаттар аргы диспэт биир көмөлө дииллэр турунмут уолтарга ама биир ме кыыс ойох таккы туота таккыата диэн. Отто ити үлэҕитигэр хамнаскытыгар оҕолоргутун дьэ дьаатту. Эбэһээт буллар бу оҕолорум бэйэм баҕаларынан да бараллар. Бараллар. Хас оҕолооххунуй? Мин түөрт оҕолоохпун. Элбэх оҕолоохпун. Оҕолоргун хайдах холобура иитэҕин? Дьэ бу үлэннэн хамнаһы иитэргэ үлэннэн ыраах иитэр Үлэннэн иитэр диэн бэйэм оҕолорбун постоянно көрбөппүн даҕаны курдук. Постоянно үлэбэр сылдьабын, постоянно командировкаларга сылдьабын. Аны хата ийэм аҕам бииргэ төрөөбүт балтым баар буолан дьонум бэйэм бииргэ төрөөбүт дьонум баар буоланнар Онон онтон мин кэллэхпинэ олоҕум бырааһынньык курдук, мин ол ханна эрэ бардахпына миигини да оҕолорум батыһан бараллар. Иһин биир батыһыннаран ыытынан көрдөрөр булан дьуоппуту. Сөп. Биһиги кылгас реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Ыйытылах буоллаххытына биһи WhatsApp-ытыгар суруйаарыҥ. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу эр киһи үтүө санааланыыта уонна төрөөбүт дойдутугар көмөлөһүүтүн туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт уонна бу биһиги билигин студиябытыгар аҥардас аҕалар түмсүүттэн кэлэн олороллор. Дьэ, эһиги бу түмсүүлээх буолуу сомоҕолоһуу диэн эһи хайдах өйдүүгүт? Айа. Биһи да. Ити эр киһи туох стержень курдук буолуохтаах буолар. Семьяны холбуур, оҕолору көрөр. Ол курдук эмиэ же биир организацияҕа бары биир сомоҕо курдук, биир сутурук курдук түмсүү мин өйдөбүлбэр ол курдук буолар буолар. Оччоҕуна эрэ этэргэ дылы үлэни хамнаһа кыайар буоллаххыт. Оттон атын улуустарга холуор бу соҕотох аларгытары билсиһэҕит ту? Мин балаана бу былырыын өссө Министерство по делам молодежи Иван Ускан министрдан ылдаҕына онно биһиэхэ улаханнык көмө оҥорбута Михаил Савва Анатольевич кинини кытта күүскэ үлэлэһэммит хас да токуннук остуол оҥорбуппут онно араас бэйэбит темаларбытын кэпсиэхпит департаменттан земельниттэн даҕаны администрацияттан даҕаны барыттан кэлэн кэпсиэ диэбиттэр биһигини кытта ол кэпсии түмүгүнэн кэнники тиийэммит биһиги хас биирдии улууска запрос оҥороммут хас андасты аҕа баарын да билбэттибит ону уточняйдаабыт туотаабыттар где-то аҕа сүүсчэ аадыстаҕа баар эбит диэн кэнники бу информацияны ылбыппыт иннигаммыт бу аҕалары аны барытын түмүөхпүтүн наада бу билигин власпыт маннык уларыйан президеммит, мэриябит, туох бар барыта министерство даже молодежи хуоппалаалар билигин уже атын министерстволарга уже көһөртүлэн биэрбиттэрэ. Инниган короче бу саҥа эмиэ департаменттарга барыларыгар билигин бу Арсентин кытта кэпсиһэрдибит. Ону кытта билигин Сыргыдаайы кытта эмиэ кэпсиһэрдим. Сирбит участокпыт дьыалабыт ханна тиийдэ диэн билигин эмиэ саҥаттан эккирэтиһэммит билигин сирбитин эмиэ оҥотторо Сирбитин оҥоттордохпутуна пустой аҥастыы сир биһиэхэ биитинэн эмиэ аҥарасты аҕалан бу кини бэйэтин хамнаһынан хайдаҕын дьиэ туттар кыаҕа суох диэн биһи принципка киирэн турдуна хайдах государство субсидия көмөлөһөрө буоллар диэммит субсидия көмөлөһө сөп буолтуна хотя бы кредит кыракый сыаналаах биэрэллэрэ буоллар биһиги оннук биир кыракый дэриэбинэ курдук оҥорор этибит. Ити холобура эмиэ түмүстэххэ, түмсүүлээх буоллахха, бу бары бэйэҕит түмүстэххитинэ иһин биир инник үлэ түмүктээх буолар. Да, да, да. Онтон бу Аныгы үйэ киһитэ бэйэтин эрэннин көрүммэккэ билэ этэргэ диэри кыһалҕалаахха көмөлөһөр уопсай үлэттэн туора турбатын гына хайдах иитиэххэ-үөрэтиэххэ сөбүһээн аҕатыр. Оҕону улаатыннарыахха наада буоллук. Көрдөрөн, бииргэ дьаһдьан, оҕолоро биһи дьаһдьар булун курдук. Хас оҕолооххун бэйэҥ? Мин үс оҕолоохпун. Мэлбэх оҕолоох. Онно эмиэ чуба тинни үлэҕэ батыннара илдьэҕин. Оттон дьэ мантан саас өссө халгы ханна барар буланнахха тичэ субуота аайы барабыт диэбит. Бу миэхэ бүгүн же Борисова Анастасия Федоровна диэн Эфетасьяна диэн эрийэртэ. Биир эмиэ уолаахтар эбит, уоллара оллаана бэйэтэ эмиэ инвалид, аҥардастыы аҕа, үс оҕолоох. Федосия ол Анастасия бэйэтэ буоллаҕына эмиэ инвалид кастылынан хаамар. Аҕалара бол инсуллаан атар. Үс инвалид уонна үс оҕолоохтор эбит. Иньэ коча эмиэ кыһалҕалар элбэх биһитини билигин көрдөһөннөр мууспутун киллэрэн дьарастаан бириэ кытто хаабытын араастаан бириэ кытто дьон. Чөннүк тахсан этэллэр эбит. Ну бу субботаҕа эмиэ как раз биһи бэлтэлтэбит баарын көмөлөһөрүн билэннэр уже интеллигеннэр дьон көмө көрдүүллэр. Ону биһи илиибитин өрө уунабыт хаһан баҕар. Онно билигин саас күттүгэр бу саҕаланаана парк үттүгэр эмиэ сухой тибеткалар тостубуттара түһэн бөх кирбота бу ыраастааҥҥа түһүөхпүт бүйтүнэн биһиэхэ парк культурга үлэлиһэ тыыбыт онно сквер биэриэх буолбуттар сквер именно аҥардастыаҕаларга диэн оҥор хатыыбыт уонна онно саженец биһи аҥардасты аҕалар девизпит туох диэни построить дом вырастить сына и посадить дерево диэн ону биһи буоллаҕына бу дьиэ туттаммыт билигин оҥорон биэрдэхпитинэ бэйэбит олоҕолордоох дьоннор мас ордуктаахпыт онно маспытын ордорбутугар ханна эрэ бу парка киирэммит учебатык онно сквер участок биэрэллэр буоллар хас биирдиэҕэ киирэн маннык мас ордон кэһэн бары бэйэбит Ити харыскаларынан көрдөххүнэ бу аҥардас сааскыра буолбакка дьыл хайа бар кэмигэр көмөлөһөр эбиккит. Ити холобура ойуур мастарын кытта хомуйа сылдьаллар оҕолор. Ити парка такка бытар бу семьянан бары таккаллар да үчүгэй бу оҕолорун бары лекаллар бүттэн парканы да кэпсэтиэмит контакт көрсөмүт эмиэ оҕолорбут бесплатно ити паркаларга киэн сынньаналлар, оонньууллар. Онон оҕолор эмиэ интэриэстээх буолаллар. Онон оҕолор бүттэн үлэҕэ сыһыаннаах буолалларыгар эмиэ олох туһалаах наадалаах эбит дии саныыр буолара. Сөп. Дьэ, олус үчүгэй эбит. Онтон бу саҕалааһыҥҥыт дьон болҕомтотун хайы үйэ татта уонна махталын хайы үйэ ылла. Бу хайы үйэ биһиэхэ оттон ватсабынан эмиэ суруйаллар. Онон эһиэхэ бу манна Маннык диэн ыйыталлар эбит. Мин Яна диэммин Дьокуускай куорат олохтооҕобун, миэхэ буолаттар халааччыларын нүөмэрин наада. Мин дьону холбоон булуһуннарар, биир кыһалҕалаах дьону көрүһүннэрбит. Түмүгэр мин илиим иһинэн аҕыс ыал баар диэбит. Маны баһаста тиэрдэргитигэр көрдөһөбүлэр. Бардан сурунан ылан иһэбит. Ылаары тиксэриэхпит сөп. Онуттан дьэ бу саҕалааһын эһиэхэ барытыгар оттон үтүө түмүктээх буоллун уонна бэйэҕит баҕаҕыт эмиэ хайаан да туолары баҕарабыт. Ну махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Махтал. Чубай. Доҕоттор билигин биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт уонна бу Дьокуускай куоракка аҕыйах хонуктааҕыта Эр киһиэхэ анаммыт пааматынньык турбута. Бу ДСК оройуонугар Ян Емельянов диэн эдэр урбаанньыт уол сүрдээх үчүгэйдик дьаһанан бу курдук эр киһиэхэ анаммыт пааматынньык турбута. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибитинэн сылыктаатахха, оттон бары даҕаны эр дьон түмсүүлээхтэрэ, итиэннэ кинилэр сомоҕолостохторуна бары дьыаланы бары кыайар, бары кыһалҕаны туоратар кыахтаахпыт эбит диэн өй-санаа үөскүүр. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтииттэн көрдөххө, төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээхтэрэ, дойдуга тапталлаахтара уонна көмөлөһө сатыыллара бу инникитэ кэскиллээх буолар. Ол аата биһиги сайдыыбыт инники диэки хардыыланар. Оттон билигин мин биирдэлээн Екатерина Эверстованы ДСК оройуонугар тиийдэ. Онон дьэ кини ханна тиийбитин билиэҥ уонна ол пааматник туһунан дьэ кэпсиэхпит, истиэхпит. Дьэрэ, пожалуйста. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн көрөөччүлэрбит биһи Дыска районугар кэллибит. Манна дьик-дьик кэлии бары элбээбит, дьон-сэргэ эмиэ элбэх, уот-күөс эмиэ сэргэхсийбит курдук. Ол мэктиэтинэн, ол төрүөтүнэн арааһа бу күннэргэ бу Дыска районугар саха эр киһитигэр анаммыт оҥоһук арыллыбытынан буолуо эбитэ дуу. Уонна бу манна бу күннэргэ саҥа кинотеатр арыллыбытынан манна дьэ кырдьык уот-күөс олох сэргэхсийбит. Онтон бу оҥоһук авторынан уонна идеятын аҕалааччынан эдэр предприниматель Ян Емельянов буолар. Онтон Ян билигин Москваҕа командировка сылдьарынан бу оҥоһук туһунан кини аҕата Владимир Петрович Емельянов кэпсиэ. Владимир Петрович үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ дьоһуннаах оҥоһук оҥорбуккут. Хааңыттан бу маннык эһиэхэ идея кэлбитэй. Кэпсээ эрэ бу саха эр киһитигэр анаммыт оҥоһук туһунан. Ото бу идея энэпитин курдук уолум Ян Владимирович Емельянов Россияҕа спордун көҥүл тустууга спорт маастара. Кини буоллаҕына оттон бу токкуйу токкуйдаабыта диэн саха эр киһитин билинии биир өттүттэн ыллахха, иккис өттүттэн ыллахха буоллаҕа кини бу билиҥҥи түһүүлээх-тахсыылаах, эриирдээх-мускуурдаах ырыынак олоҕугар саха эр киһитин бу инники олоххо күүстээх санааны биэрэн ыҥырыы ыҥырыы бэлиэтэ буолар. Үрдүгэ үс аҥаар метрэ диэтин ыйааһына? Ыйааһына 4 тонна. Оны сүһүөх хотой бар дии? Ити буоллаҕына хотой дьэ халлаанынан көтөн иһэр хотой буоллаҕа кини токкуйунан ото бу. Саха эр киһитэ былыр-былыргаттан отон билиҥҥи айахылы саха айылҕаҕа сүгүрүйэн кэлбит буолар. Онон буола кини булдугар, алдыгар, кини олоҕугар бу мэҥэ халлааны көтөн иһэр хотой кинини инники олоҕугар аргыс уонна хоргуну дугуйуу буолар. Дьон хайдах ылыннай бу оҥоһугу? Оттон бу оҥоһугу дьон аһара хас биирдии хаха мин санаабар сүрэҕигэр аһара чугастык ылынна. Ол курдук баарын эппитим курдук бу оҥоһук биир өттүнэн ыллахха хаха эр киһитин бу чахчы тыйыс айылҕалаах хахатын иһирин эриһэн буруһан үйэттэн үйэҕэ кэлбит эриирин мускуурун билинии буолар. Онон ото бу ааһан бэйэм үлэбинэн даҕаны бу дьиэбэр дайаннаан иһэн көрдөхпүнэ бу оҥоһук таһыгар хааскаҕа түһэ турар ийэлэ аҕалаах уол даҕаны уол бэйэтин хаацкаҕа түһэ турара дьэ үрдээх дьоһуннаахтык туттан туран хаацкаҕа түһэ тураллара дьэ бу чахчы чахчы ааптар дириҥ ис хоһоонноох бөлүһүөктүү токкуйдаан оҥоһуллубутун кэпсиир диибин. Онтон Владимир Петрович эттин дии элбэх сиргэ һыртымаан дойдуну кэрийдим онно бу эр киһи ханаммыт өйдөбүнньүк бэлиэлэр онно элбэхтэр дэтин дии. Аһаа, то мин ити тустууну уолбун кытта элбэхтик тустууга сыһыаннаах ырыыларга айаҥҥа сылдьыбытым. Ол курдук ити Дагестаҥҥа даҕаны буоллун, Америкаҕа да буоллун, Казахстаҥҥа да буоллун, ханна да тиийбитин иһин эбэһээт ат үрдүгэр олорор эр киһи памятник эбэһээт баар буолар. Петрович, оттон арааһа эн оҕоҕун сөпкө иитин киниэхэ бу патриотическай санааны угунар буолуохтаах. Эр дьон оҕону хайдах иитэбит? Уол оҕону хайдах иитэллэрий? Сүбэлиэн дуо? Ото ити баарын баарын эппитим курдук ити араас сирдэргэ сылдьыбытым, ол ханна да сылдьыбытым иһин ханна баҕарар эр киһини аһара ачаалаппакка, тараҥнаппакка кинини эрийэн, мускуйан, үлэлэтэн-хамнатан иитэллэр эбит. Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибин, манна дьон кэлэ турдун, өрүү кыайыылаах буолун, онтон биһиги саха эр дьонугар өрүү бу өйдөбүн оҥоһукка курдук өрүү ат үрдүгэр буоларгытыгар баҕарабыт. Эйиэхэ үлэлээбит корреспондент Екатерина Ерсова, оператор Гаврил Дичков. Көрсөххө диэри. Дьэ, курдук олус үчүгэй пааматынньык бу ДСК районугар турбутун биһиги көрдүбүт. Онтон бу ат үрдүгэр олорор киһи ити Катя алгыһыгар эппитин курдук кырдьык даҕаны киһи ат үрдүгэр буоллун диэн бол этэллэр. Оттон дьэ миэхэ манна илдьиттэр кэлбиттэр, ону ааҕын иһитинэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук күн сарсын биһиги техникум студеннара биир кырдьаҕаска харыс ыраастааһыныгар көмөлөһө бараары олоробут диэн бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр. Аны туран буллаҕынан эдэр ыччат мустан үтүө дьыаланы оҥорон оскуола өрөмүөнүгэр мас кэрдэн атыылаан көмө оҥорбуттарыгар бэйэтиттэн төрүттээх кырдьаҕастар үөрдүбүт, аны түмсүүлээх буолуҥ диэн эҕэрдэни кытта Валентина Тордуянова ыытар. Бээди уолаттарын олус хайгыы көрөбүн диэн этэллэр уонна өрүү патриоттар диэн бу эмиэ этэллэр. Бээдилэр өрүү түмсүүлээхтэр, маладьыастар диэн этэллэр. Мин эбэм аата Васильева Мария Васильевна Бээди дойдуттан сылдьар диэн этэллэр. Бу маладьыас да аҕалар аҥаргытын көрсөргүтүгэр диэн эмиэ биир көрөөччүбүт баҕа санааларын тиэрдэллэр. Уонна дьэ бу манна эр киһи түмсүүлээх буоллаҕына туох барыта кыаллар диэн эмиэ санааларын суруйар көрөөччүлэрбит бааллар эбит. Эһиэхэ барыгытыгар болҕомто махтал буоллун. Киэһэ ахсын киэһэ 2 час 15 мүнүүтэттэн аҕыс аҥарга диэри биһиги ханаалбытыгар биэриибитин көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Сарсын чэппиэр, сын бу чааска Михаян даҕаны көрсүөхпүт. Тэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри.